Yawqghaq navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer dawqcawq puq ma. Iqnan khawfni tiqkawv lof-aer Miqyaer Jarlif dawqkawq-anr haw-awr nae ghaq yawgeuf lar kar-eu laer yawqghaq yawqnavluf-anr kurcawq-eu jeq pyeuf-eu ma. Iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer Jarlif-anr haw-awr nae ghaq yurgeuf gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv nga laer ngeur nar, Yorhaq sanqbof yawhuiq 5 yawzaq 1-anr nae 9-anr keuvni anr-eu Jarlif ardeuv pyeuf-eu mae. Yorhaq sanqbof yawhuiq 5 yawzaq 1-anr nae 9-anr keuvni anr-eu Jarlif ardeuv pyeuf-eu mae. Nymr gar gui ma. Khoernar, Yeqlursaqlaeq meuq-anr Yurdav tsawrhaq-euq zanrsanrkhof bawq-iq ghae gar Yeqsur le-euq mae. Yeqlursaqlaeq meuq yawrlanr khaeq dawqpae, saeqghawv ngaq ghawv ghawv taq-euq lan tiq lan jav-eu mae. Lan khoerlan-anr Heqbyaer dawq Beqzeqdaq laer kur-eu mae. Myavbaef deuq, kuirkuv deuq, kuirshir lafshir shir-eu deuq anr ler-aer nar-euq tsawrhaq ghawqmyani saeqghawv khoerdeuq lafkhoer yufluf-eu mae. 38 khof narkeuv laf-eu tsawrhaq tiq ghaq khoergar jawr-eu mae. Aqyawf khoergar yufluf gar Yeqsur mawr-awr, ghawqmya khof narkeuv laf-euq tsawrhaq nga laer siqnya-euq mae. Khoermirnae, nawq-anr nargawr taqler mawf mir-a lor laer narhaq-euq mae. Nar-eu tsawrhaq khoerghaq aer-eu, Saqlaq-or, ircuf heu nyaelar ngae, ngaq-anr lan lafkhoer ciqur naeqlaf-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Ngar khar ur-ir-eu laer ghae ngae, aqcawq ngaq-euq maeqhu urkeuv-iq mae. Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Tur-awq. Nawq-euq gawqpuq baf-awr can-awq. Tsawrhaq khoerghaq-euq nargawr japyuq ni taqler-awr, aqyawf-euq gawqpuq baf-awr can-euq mae. Khoerngae nan-aq, jawrnan-anr tsaq-euq mae. Navshaer aqyuif nyir deuq-or, Jarlif heu tsanr aqduimaf guidzeur yaf-euq ma. Aqyuif aqnyir deuq ghae yagaq-eu Jarlif ardeuv pyeuf mae laer ngar jan ma. Teumirnae haeq iqnan garkawv heukawv aqgeujeq garkawv nga laer aernar, daefzir parlarni dzawgeuf duq nyiq kawv. Daefzir parlarni dzawgeuf duq nyiq kawv. Aqduimaf Jarlif heu tsanr lafkhoer haw ngae tiqjawr, tsawrhaq tiq ghaq jawr-euq mae. Aqyawf nar, nar-eu 38 khof byanlar-euq mae. Aqyawf narluf-eu 38 khof byanlar-euq mae. Teumirnae, aqyawf aqgeu gar jawrluf nga laer aernar, heugar Heqbyaer dawq aertaq-euq Beqzaqdaq laer kur-eu mae jeq. Aqgeujeq nga, yawrlan khaeq dawqpae saeqghawv ngaq ghawv ghawv taq-eu lan tiq lan jav-eu mae jeq. Arhu tsawrhaq nar, lan teu lan lafkhoer ircuf khar nyaelar ngae, aqsur aqmaq kaq ur-ir nar, nar-eu khoer tiqpov taef-aer taqler mae laer jan-eu lafkhoer urler-a jeq. Teumirnae, nar-eu gawr-eu tsawrhaq deuq, kuirkuv lafkuv, kuirshir lafshir myavbaef deuq, nar-eu gawr-eu tsawrhaq deuq, yawqjawr yawqnavluf jawrduq teu tsanr jawr taq-awr nae lofluf-eu mae jeq. Aerkhawfni, 38 khof khawfni narkawv laf-eu tsawrhaq heughaq, aqyawf khawf lofluf-eu mae. Aqyawf Sanqpaq Yeqsur aernaeq gar yagaq ngae tiqjawr, aqyawf arnavni laejae-awr lekeuv ma laer dur-eu khawfni, aqyawf-euq maeqhu aqcawq lekeuv jir taq-euq baqdanae, lan khoer-euq lafkhoer maqurler nya jeq. Teumirnae, garkawv heukawv lafkhoer aqduimaf haw-aer ngae tiqjawr, nar-eu tsawrhaq heughaq, aqyawf nar-eu nargawr heu taqler ni, aqyawf nae mr-euq shar-euq gar, daefzir parlar-euq dzawgeuf duq nyiq kawv heulof-aer mawrlar-eu gar, tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma. Yawbae tiqkawv nga laer ngeur nar, taqler-eu maqngeur nar, muiqlar mawf-eu nuima anr-eu, taqler-eu maqngeur nar, muiqlar mawf-eu nuima anr-eu. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui ha-euq daefzir lafkhoer muiqlar mawf nar, taqler mawf nar, aqduimaf-euq nuima lafkhoer muiqlar mawf-eu nuima maqngeur nar, bi taqler mawf-eu nuima aqter yabi anr-eu mae. Ghawqmya pov aqduimaf-euq daefzir lafkhoer yawmuiq jeq geufmawf nya, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer parlar mawf-eu jeq jav mawf nya laer, aqduimaf noeq taer noeq-awr aer taer aer-awr nae mr-eu shar-eu jeq maqjav nar, yawqngaeq mae, arlawq, yawqngaeq mae. Teumirnae heugar Jarlif heu tsanr lafkhoer haw ngae tiqjawr, 38 khof keuvni nar-euq tsawrhaq heughaq, aqyawf-aq taqler mawf-eu nuima anr-eu mae. Aqjeq mirnae aqgar nae haw-awr nae mawrlar nga laer nar, aqyawf yawqnan navluf lanlan dzer tmq dawqpae jawrluf-eu gar haw ngae tiqjawr teugar mawrlar mae. Aqyawf yawqjawr yawqnavluf teu lan teu lan dawqpae le-awr nae aqyawf taqler mawf nya, armyan ircuf davlar nga laer aqyawf lofluf-eu mae. Aryamq teu yamq lafkhoer, arnan teu nan lafkhoer, aqyawf Sanqpaq Yeqsur-anr yamawr-euq mae. Aqyawf Sanqpaq Yeqsur-anr yamawr ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr narhaq-eu, nawq-anr nargawr taqler mawf mir-a lor laer narhaq-euq mae. Khoernar, nar-eu tsawrhaq heughaq khawfni aqyawf nargawr taqler mawf taef-a laer aer gar mawrlar-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, heugar aqyawf nae aerkhof naeq gar haw ngae tiqjawr yawhaq 7 lafkhoer, Saqlaq-or, ircuf heu nyaelar ngae ngaq-anr lan lafkhoer ciqur naeqlaf-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Ngar khar ur-ir-eu laer ghae ngae, aqcawq ngaq-euq maeqhu urkeuv-iq mae laer aernaeq-euq mae. Aqyawf-aq, taqler mawf mir-a laer taef aer-eu maqngeur ya. Aerkhawfni aqyawf-aq yawqnan navluf, arlawq, lan teu lan-euq dawqpae jawr nae, lan teu lan-anr ciqur naeqlaf-eu tsawrhaq tiq ghaq maqjawr-eu mirnae, aqyawf maqtaqler nya mae. Aqyawf taqler mawf-eu nuima khoer aqyawf lafkhoer anrluf-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, iqnan heulof-aer dzawgeuf lar kar-eu, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer muiqlar mawf nya laer aernar, aqdui ha lafkhoer, aqdui ha daefzir lafkhoer bi taqler mawf nya, bi muiqlar mawf nya laer aernar, iqnan aqdui heughaq lof-aer dzawgeuf kar-eu, yawqnan yawqnavluf aqyawf lan teu hmq dawqpae lofler-eu mae. Iqnan aqdui ha khawfni laejae-eu jeq, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer nae laejae-eu jeq yabi dovlar mae. Arlawq, heu-aq nargawr taqler-eu gar taef-aer maqngeur, aqdui ha-euq daefzir, aqdui ha-euq daefjeq daefkawv, aqdui ha-euq nymrjir lafkhoer bi muiqlar mawf nya laer aernar, aqdui ha bi muiqlar mawf-eu, bi taqler mawf-eu nuima khoer aqdui ha-euq lafkhoer yabi jav mae. Laejae-eu jeq yabi mawrlar mae. Khoernar nyiq kawv tiqkawv aqgeu jeq garkawv par mawrlar nga laer aernar, taqler mawf nar, muiq-eu jawrduq yayur-eu mae. Taqler mawf nar, muiq-eu jawrduq yayur-eu mae. Narluf-eu 38 khof khawvlar-euq aqda heughaq ghae aqyawf jawrduq yawmuiq paq-aer pov za-awr nae jawr-eu mae. Aqyawf yawmuiq paq-aer pov za-awr nae jawr-eu mae. Teumirnae aqyawf yawqnan yawqnavluf lanlan dzer teugar dawqler-eu mae. Aqyawf armyav pov laejae-awr nae ircuf-anr urler ma laer armyav pov noeqtaq-euq khawfni maqpyeufler nya. Maqpyeufler nya baqdanae aqyawf ghaq baq-awr nae byaerdzae maqngeur. Aerkhawf, par laejae-awr nae mr duidui-euq mae. Par laejae-awr nae mr duidui-euq mae. Par laejae-awr nae par lof-eu mae. Aerkhawf nymr povjawr-aq, aqyawf-anr nargawr taqler-eu khoer-aq, lan lafkhoer ga puf-ir mirnae taqler-eu maqngeur. Lan lafkhoer urler-eu mirnae taqler-eu maqngeur. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur aqyawf yamawr-eu baqdanae, Sanqpaq Yeqsur-anr aqyawf yamawr-eu baqdanae taqler-eu mae. Sanqpaq Yeqsur oedzer-awr nae, nawr nargawr taqler mawf mir-a lor laer nar nga tiqjawr, aqyawf taqler mawf duidui-eu nuima-anr Sanqpaq Yeqsur yamawr-eu baqdanae, aqyawf daefzir lafkhoer narluf-eu 38 khof khawvlar-euq khoer tiqpov taef-aer taqler-euq mae laer aqduimaf-anr mawrlar mae. Tiqpov taef-aer taqler jir-eu mae laer aqduimaf-anr mawrlar mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf ghae muiq-eu jawrduq muiq-eu jawryar aqduimaf yurkar-eu, muiq-eu jawrduq muiq-eu jawryar aqduimaf yurkar-eu, nawq-eu daefzir lafkhoer ngaq-eu daefzir lafkhoer bimuiq lar mawf nar, Miqyaer-euq dawqpae aqduimaf aqmyanluf jir urler-awr nae, Miqyaer-euq dawqpae aqduimaf yawqjawr yawqnavluf jawrkar-eu. Aqduimaf Jarlif lafkhoer haw nga tiqjawr, siq maqtserler ni siqyoer-eu zaqmiqzaq tiq ghaq khawfni, aqyawf taqler mawf-eu nuima anr-eu mirnae, aqcawq hawdoer aerdoer gar tiqjeq khanq maqlanr ni tiqpov taef-aer Sanqpaq Yeqsur-euq paerkhanq-anr maeqdzaq-anr toeqciv ler ngae tiqjawr, aqyawf nar nargawr khoer taqler-eu mae. Myavbaef tiq ghaq, aqyawf myavbaef khoer myavnuiv mawrlar mawf-eu baqdanae Sanqpaq Yeqsur-anr kur-euq mae, cawba naeqlaf laer. Tsawrhaq armyav ghaq aqyawf-anr lavnaq-eu khawfni aqyawf maqnaq ler-aq. Sanqpaq Yeqsur-anr aqcawq aqyawf-anr arnavni par naq nar, aqyawf ngaeq-aer par gur kha lef-eu baqdanae Sanqpaq Yeqsur gaqler-euq mirnae, aqyawf myavbaef khoer myavmawr lar shaw-euq mae. Heu-aq, jawrduq jawryar yawmuiq paq-aer yur-euq gar mawrlar mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui daefzir lafkhoer maqaer, aqdui ha-euq shiqshaq jir ghawrmawr paw maqaer, guiqlanq saflar paw maqaer, bimuiq lar mawf nar, jawrduq jawrzar muiqdui dui-eu khoer-aq, Miqyaer-euq dawqpae jawr-eu khoer mae de. Miqyaer-euq dawqpae jawr-eu khoer mae. Aqduimaf Miqyaer-euq dawqpae jawr ngae tiqjawr, aqdui ha daefzir lafkhoer muiqlar-euq mae. Iqnan, nawq-eu daefzir lafkhoer, ngaq-eu daefzir lafkhoer maqaer, loq-eu aqgeu jeq jav nya, bimuiq lar mawf-eu jeq aqgeu jeq jav nya, bipar lar mawf-eu jeq aqgeu jeq jav nya, aqdui ha-euq nuima lafkhoer nae bimuiq lar mawf-eu nuima khoer yabi mawrlar-eu mae. Laejae-eu jeq yabi anrlar-eu mae. Iqnan zaqdeuq, nawr arbof dzaw ngae, yasiq tsawrganr loq nar Miqyaer-anr bae shar-awq. Gar mr-eu tsawrhaq deuq ghae, pyurshuir myawqganq pov ngae tiqjawr, Aqda Miqyaer guiqlanq shar-awq. Aqda Miqyaer cawba naeqlaf taef-a. Aqda Miqyaer cawba naeqlaf taef-a. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, nymrshawq aryamq heu lafkhoer yawqnymr nymr laer, iqnan lanlan dzer tsawrhaq tiq ghaq-anr Yeqsur lavtaq naeq-eu garkawv heu-anr haw-a ngae tiqjawr, daefzir parlarni dzawgeuf-eu nyiq jeq laer aqduimaf sharsawr yaf ma. Yawbae tiqjeq-aq, taqler-eu maqngeur nar muiqlar mawf-eu nuima yabi anr-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, taqler mawf nar muiq-eu jawrduq-anr yayur-eu mae. Khoer-aq, Miqyaer-euq dawqpae aqduimaf yawjawr yawqnavluf jawrgar aerkeuv mawf mae laer, nymrshawq yawqnymr nymr laer ghae aryamq heu lafkhoer yawqghaq yawqnavluf nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Yagaq-eu yawqghaq yawqnavluf khoertav Miqyaer jawrgar nae javluf-eu laqkhaq caer nuisar of-eu jeq tiqbyan tiqlof zaluf.